wa nafa'ana fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa amal ma'nal imani lan ana pun utawi maknane iman bi malaikatihi kelawan pira-pira malaikate Allah iku fahuwa monggo utawi iman bi malaikati antata kita yen ton nekotake sira yen annal malaikata satemene pira-pira malaikat iku ibadullahi kaulane Allah ya buduna kang padha nyembah sapa malaikat ing Allah wala ya'suna lan ora padha maksiat sapa malaikat lahdatan senajan sedelo wa hum utawi malaikat iku makhlukuna makhluk kabeh wala yaquluna lan ora padha mangan sapa malaikat wala yashrabuna lan ora padha ngombe sapa malaikat wa hum utawi malaikat iku yamutuna padha mati-mati kabeh. Lah bagaimana cara kita mengimani malaikat? Kita harus yakin bahwa malaikat itu ada. Malaikat itu termasuk kawulane Allah, hambane Gusti Allah, ciptaane Allah yang diperintahkan oleh Allah untuk menyembah Allah. Dan malaikat tidak pernah maksiat walaupun sedikit. Malaikat itu hamba yang tidak kelihatan. Nek malaikat beler, wah malaikat mesti dong ngitipi buang adus. Nek malaikat dikai nafsu. Lah nek malaikat itu orang duwe nafsu, duwe akal. Nek setan orang duwe akal, duwe nafsu. Nek menungso ya duwe akal, ya duwe nafsu. Makane al imanu yang kusu wa yazidu, imane kadang ono kadang ora. Nek pas ngaji kaya iki yo wah arep ibadah sing sregep, arep salat bumiah, arep sedekah, arep wiridan marai pas neng pengajian. Kalau kita sudah keluar melihat keramaian, mungkin imannya ditinggal ning selorong, ning laci. Mungkin imannya tidak dibawa dan mungkin kita bisa melakukan kemaksiatan. Orang wong wadon wayu semok ilang imane. Mergo imane ditinggal ning selorong, ning laci. Begitu juga perempuan juga punya nafsu. Cuma nafsunya perempuan yang 9 tertutupi oleh sifat malu. Karena ini jero bareng pas pengantin anyar ya orang walai. Tapi lelaki nafsune 1, tapi kalah karo sifat isine. Mulane sing maju dhisik, sing ora duwe isin biasane wong lanang. Awet zaman Nabi Adam sing uber Siti Hawa dhewe sing sapa? Ya Nabi Adam. Walaupun nafsune 1 tapi sifat malunya tidak bisa menutupi. Wong wadon isin bakal liwat niku maksud berlayu isin. Berlayu ning omah, tapi neng jero omah ngintip gantenge dangka saiki ya Allah Gusti. Rambutnya tambah gondrong, wis 3 tahun ora ketemu, tambah putih, undune yo tambah gondrong. Kepethuk ya isin, tapi ditutupi. Ya nutupane carane kaya ngene wong wadon niku. Ya mesti isin, tapi nene megar. Melulu nang jero itu isin. Wong lanang ora duwe isin, langsung kenalan Mbak. Sampeyan jenenge sapa? Aku ditaleni Rambiah Mas. Undangane sapa? Dita. Oh, Mbak Dita. Asline ditaleni Rambiah. Itu sifatnya malaikat. Malaikat itu samina wa ta'na. Kalau diperintahkan Allah kon ngawal udan, yo ngawal udan terus. Kon ngawal matahari, yo matahari ini dikawal terus.
wis bagane dhewe-dhewe. Kon ngawal rembulan ya rembulan, kon nyateti amal baik dan jelek ya iku sing di perintahna Gusti Allah. Kon sujud ya sujud terus. Ngoten itu. Dan malaikat juga meninggal dunia nanti, tapi nanti pada yaumil qiyamah. Sekarang belum ada. Wah, malaikat nek mati menu beres oh. Nek malaikat mati, malaikat Israel mati yo, kita semua akan bertahun-tahun, 1000 ribuan tahun tidak akan meninggal. Wa amma ma'nal iman lan ana pun utawi maknane iman dikutubi kelawan kitabe Allah. Wa huwa mongko utawi iman kelawan kitab iku antak takida yen toh ngiyakinake sira anna jami'a ma sak temene sakabehane barang iku anzala kang wis nurunake sapa Allah taala Gusti Allah taala minal kutubi saking pira-pira kitab. Kita pun diwajibkan untuk percaya kitab-kitabnya Allah. Kitabnya Allah itu bukan Al-Quran toh, tapi iku at-Taurati minal kitab minal kutubi kan Taurati koyo dene kitab Taurat. Kitab Taurat itu kitab yang diturunkan kepada Nabi siapa? Nabi siapa? Hah? Nah, kitab Injil, kitab Zabur, nah kitab Injil, bisa, kitab Taurat, udah ngomong sama gak buat. Nah kitab Al-Quran, Nabi Muhammad. Keempat kitab ini kita semua harus wajib yakin dan percaya semua itu adalah kitab Allah. Dulu yang membawa risalah kitab itu adalah utusan Allah semua, para nabi. Kenapa kita sekarang menghadapi kitab Taurat, Injil, Zabur dipegang oleh orang-orang kafir? Karena semakin kesininya kitab Taurat, Injil, Zabur dirubah oleh tangan-tangan yang tidak mensukai Islam. Dirubah semua akhirnya menjadi pedoman orang Kristen, pedoman orang Hindu, orang Buddha dan lain sebagainya. Tapi semua itu sudah diringkes, sudah dicampur, sudah dimasukkan ke dalam Al-Quran. Sing kitab biaya loh. Berarti kitab Al-Quran itu mengandung kitab Taurat, Injil dan Zabur yang dibawa oleh Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalamullahi utawi kalame Allah iku al-qadimu dhisik wa ghairu makhluqin kang durung ana makhluk. Allah memberikan wahyu atau Allah mengadakan wahyu itu sebelum Allah menciptakan makhluk, sebelum Allah menciptakan apa yang ada di muka bumi ini. Saatnya jalan dimulai. Wa amma ma'na imani lan ana pun utawi manane iman birusuli kelawan rusuli Allah iku fawa mongko utawi iman birusul anta takida yen to ngiyakinake sira yen ana jami'a rusulillahi ta'ala sak temene sekabehane pira-pira utusane Allah. Wong delok kabeh iku ora do biasa iki name ditulis sak nyandake penting alat berkah ya. Mbok maca dhewe sing penting lanjutake mondoke. Mabusuna kang den utus-utus kabeh ilal khalqi maring makhluk bil haqqi kelawan hak. Wa hum utawi rasul iku khairul basyari luwih apik-apike manungsa
wa khairun nasi lan luwe apik-apike menungso utawi luwe apik-apike menungso iku badahum ing dalam sakwise Rasul iku Abu Bakrin Abu Bakar asidki kang bener summa Umarun nuli Umar al-Faruqi kang bisa pisah hal hak dan batil Faruq summa Utsman nuli Utsman dun nuraini kang duwe cahaya loro summa Aliun nuli Ali al-Murtadha kang wis den ridhoni ridwanullahi utawi ridhone Allah taala iku alaihim ing atase para sahabat Nabi ajmaina ya sekabehane sahabat. Bagaimana cara kita meyakini adanya Rasul? Kalian percaya enggak adanya para nabi? Percaya enggak? Adanya Nabi Muhammad, percaya tidak? Adanya Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, percaya tidak? Percaya. Padahal kita belum pernah melihat, tapi kita diwajibkan untuk percaya karena itu adalah salah satu bentuk rasa iman kita kepada Allah. Harus percaya, tidak percaya fahuwa kafirun, kita termasuk orang kafir. Walaupun kita tidak pernah melihat. Allah mengutus para rasul tidak lain adalah iklalu bidinil Islam, kon menegakkan agama Islam. Jadi Islam itu sudah ada dari Nabi Adam, cuman akmaliyai cara ibadahnya beda-beda. Mungkin zaman Nabi Adam caranya sholat mau ngadeg tok, sampai Nabi Sulaiman wafat pun dalam keadaan berdiri sedang sholat. Oh, berarti sholatnya zaman dia itu cuman ngadeg karo batin. Terus temurun sampai Nabi Muhammad disempurnakan caranya sholat dengan memanggil Nabi Muhammad ke Sidratil Muntaha dengan cara apa? Isra dan Mi'raj. Oh, carane kayak gini Nabi Muhammad, carane sholat ngene. Akhirnya disampaikan kepada makhluknya, kepada umatnya. Lah, para nabi itu sudah pasti orang yang paling bagus, orang yang paling baik, khairun nas, sebaik-baik manusia. Itu para nabi. Sakwise para nabi, keimanan yang paling tinggi adalah Abu Bakar. Imannya Abu Bakar kalau ditimbang dengan imannya orang sedunia dari umatnya Rasulullah, itu masih berat imannya Abu Bakar. Asidki, Abu Bakar termasuk orang yang paling benar. Salah satunya yang terkenal, beliau paling membenarkan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad berisra Mi'raj bar subuh temu-temu ning arep masjid karo cerita, aku iki lho umatku nembe diperjalanno karo Gusti Allah naik buruk dari Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa tekan Sidratil Muntaha nganti langit sapitu ditemoni menemui Gusti Allah. Orang yang sudah beriman rata-rata tidak membenarkan, dan ternyata Muhammad suwi-suwi tak delok ya majnun ya. Banyak yang mengatakan, "Hei Muhammad, anta majnun." Setelah Rasulullah cerita Isra Mi'rajnya, orang yang beriman keluar dari imannya. Oh alah, ternyata si tak piloni aku edian gendeng geblis ngomong drujus ngalor ngidul jarene naik buruk aring langit. Muhammad kum, dari wong sing ora percaya, padahal itu sahabat Nabi semua, orang yang sudah beriman semua. Muhammad kum, berdiri Muhammad. Setelah Rasulullah berdiri,
Irfa' rijluka, angkat kakimu. Ngomong kalau gitu orang benah kaya wong sinting wong edian. Coba angkat kakimu. Akhirnya diangkat kakine. Ij'al ukhra, irfa ukhra, sing siji meneh diangkat. Sing tengah diangkat, terus sing kiwa kon ngangkat. Yo diangkat, Rasulullah jatuh. Gebruk, mau diguyu karo wong-wong. Wah, wancen geblek edian. Kaya kowe ngaku nabi, wong sing paling apik. Hampir separuh orang yang beriman keluar dari Islam pada saat itu. Yang berdiri paling awal yaitu sahabat Abu Bakar. Siapa yang tidak beriman, siapa yang tidak percaya pada cerita Rasulullah, bahwa kafirun, maka kafir. Sayalah orang yang percaya bahwa Rasulullah berkata dengan benar. Sejak itu sahabat Abu Bakar dijuluki Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar yang paling membenarkan Rasulullah. Itu. Sahabat Ali karramallahu wajah dijuluki karramallahu wajah, wajahnya sangat mulia. Kenapa sangat mulia? Selama hidupnya sahabat Ali tidak pernah melihat kemaluannya sendiri. Walaupun itu BAB, walaupun itu berkencing, walaupun itu melakukan hal apapun. Sahabat Ali selama hidupnya tidak pernah melihat kemaluannya sendiri. Beda kaya Harlian. Sawalike nggih nggih dolanan. Loh, kok kaya pion ya. Beda. Kayak kok kaya pate kaya pion. Iku topik. Itu julukan setiap sahabat sendiri-sendiri. Summa Umar Al-Faruq, Umar dijuluki Al-Faruq karena Umar itu sangat tegas. Tidak ada yang berani keputusannya, yang menentang keputusannya Umar. Dijuluki Al-Faruq salah satu ketika ada raja Islam namanya Umar bin Abdul Aziz. Seorang raja Islam dan ingin melebar sayapkan membuat perkampungan Islam. Tapi ada seorang janda, orang kafir yang punya rumah di sekitar area perkampungan yang mau diratakan. Dibujuk oleh para prajurit tidak mau. Akhirnya Umar bin Abdul Aziz datang dan mengherdik orang itu. Sampean gelem pindah orang. Orang gelem pindah sekalian tak binasakan. Gelem pindah orang. Boten wong kula niki rumah satu-satunya. Kula terus pripun niki nek dipindah niku kula pripun? Ora hidup, orang ngurus, sing penting sampean pindah. Tak gawekno istana, tak gawekno omah sing apik. Mboten kula pokoke pengin ten mriki. Darah daging saya sudah bercampur di tanah ini. Saya tidak mau pindah. Kula ngerasan ten mriki, pancen wong wangel iki, wong tuwa tapi diatur wangel. Tak kai waktu 3 hari untuk mengemasi barang-barang kamu. Mau pindah ke rusun tidak? Kalau tidak, sekalian tak ratakan tanah kamu. Akhirnya diberi waktu 3 hari. Simbah niku akhirnya sowan ke sahabat Umar. Pada waktu itu presidennya sahabat Umar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Kula sinten? Kula nggih rakyat jenengan, rakyat jenengan. Oh, mbah pripun mbah pripun. Cerita bahwa dia akan diusir. Mengadu. Akhirnya sahabat Umar mengambil tulang
Ya mengambil tulang ayam, tulang ayam butuh tulang apalah pokoknya ngambil tulang. Lah tulangnya itu digaris anggo pedang, seret, terus dikasihkan simbai. Niki mbah di beto mbah ditubake kalih rajane sampeyan. Anu raja nyuwun sewu niku nyuwun sewu. Kula mriki niku nyuwun perlindungan kali jenengan, nyuwun pertolongan. Pripun men kula niku mboten diusir. Kula nyuwun penjagaan. Lho kok malah diparingi balung niku pripun? Jejak prun ado-ado njaluk pembelaan, njaluk dilindungi, malah dikai balung kon nggawa kira-kira nang utak mudeng mboten. Wis mbah ora usah protes, Mbah. Ora usah protes digawa bae mrono. Oh nggih ngaten nggih pun. Waalaikumsalam. Kembali. Setelah 3 hari, Umar bin Abdul Aziz ke situ membawa doser. Prajuritnya dikerahno. Doser pada saat itu ya belum ada doser, pokoknya doser lah zaman sekarang. Diubah pakai alat-alat berat untuk meratakan Zimbabwe. Sesampainya di situ siap meratakan Zimbabwe keluar. Nyuwun sewu raja. Apa mbak? Niki kula wau niku digawani balung. Balung apa mbak? Bahkan percik kotok. Ndi? Niki saking pundi? Saking raja sahabat Umar. Waduh, langsung wis wedi merinding. Waduh, iki nggo jajan ngadu. Sampai kok ngaduran sih mbak, wadulan lembok damai kekeluargaan, jaluknya duit piro, apa arep jaluk usaha, apa arep jaluk digawakne omah sing tingkat sing apik, kok sithik wadul temenan. Doe dibuka, tulangnya dilihat oleh sahabat Umar bin Abdul Aziz, melihat balung yang tergores oleh pedang, langsung bruduk langsung tibo. Nanti masih semaput barang. Balungnya tibo, wong melu tibo. Yang dibayangkan adalah saya pasti setelah ini mati dibunuh Umar. Karena itu juga masih rakyatnya Umar, hanya sebagai gubernur. Sahabat Umar bin Abdul Aziz itu hanya seorang gubernur, sedangkan Umar seorang presiden. Mbah iki kowe sampean kepriye mbah kok madul-wadul tekan kono kowe mbah. Ini yang kenapa sahabat Umar bin Abdul Aziz sampai bruduk langsung tiba, bahkan sampai semaput. Yang dibayangkan adalah algojo. Nanti pasti saya akan mati seperti itu. Artinya tulang yang ada garisnya itu adalah keadilannya sahabat Umar. Tidak memandang siapapun itu pejabat, pasti kalau tidak adil, menyanyiakan orang miskin, pasti akan berhadapan dengan pedangnya sahabat Umar. Akhirnya apa? Akhirnya sahabat Umar bin Abdul Aziz tidak mau menggusur. Ya wis bah, mulai sekarang saya tidak mau mengulah-ulah sampean. Mengulah-ulah apa? Tidak mau mengganggu sampean mbah. Wis ning kene bae hidup tentram mbah. Engko tak gawe kene omah barang mbah. Wis sampean ora usah mikir pelebaran kampung Islam. Wis pokoknya jenengan mulai sekarang saya lindungi. Melihat kejadian seperti itu, yang simbah-simbahnya itu orang kafir, melihat keadilan hukum Islam, akhirnya simbah itu langsung syahadat. Ya Allah Gusti, ternyata seperti ini hukum Islam, sangat adil, sangat luar biasa. Sahabat Umar hanya menggoreskan sebuah tulang bisa menjadikan rakyatnya gubernur sampai semaput, sampai putih. Artinya apa? Hukum Islam itu sangat adil, tidak tumpul di atas dan lancing di bawah, semua rata. Karena semata-mata
keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampai detik itu, sejak detik itu orang tua itu langsung menyatakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mulai sekarang saya masuk Islam. Saksikanlah bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Masuk Islam. Setelah Umar bin Abdul Aziz mau pulang, diganti di raja gubernur sini. Apa meneh, Mbak? Aja wadul meneh lho, Mbak. Iki wis ndredeg ora karuan, iki panas dingin iki. Ora. Karena melihat keadilan hukum Islam, mulai saat ini saya sudah masuk Islam dan monggo tanah milik saya panjenengan lebarkan menjadi kampung Islam. Saya ikhlas, saya berikan, tidak usah dibeli. Saat itu langsung dibeli, langsung diratakan, dibikin kampung Islam. Mungkin Mesir, mungkin Timur Tengah. Kalau sekarang, dan orang tua itu diambil oleh oleh gubernur sahabat Umar bin Abdul Aziz sampai meninggal dunia. Itu kehebatan hukum Islam. Kenapa dinamakan Al-Faruq? Mergone bisa memisahkan antara perkara yang hak dan perkara yang batil. Seperti balung tadi kan bisa memisahkan di sing bener, di sing salah. Hanya sebuah garisan di tulang sudah bisa memutuskan sesuatu masalah. Suma Utsman Dzul Quraini, Suma Ali Murtado, wa amal makna imani. Kenapa sahabat Utsman dijuluki Dzun-Nuraini? Karena beliau mempunyai anak yang bernama Ruqayyah yang diistrikan oleh Rasulullah. Setelah Ruqayyah meninggal dunia, sahabat Utsman mempunyai anak lagi, adiknya yang namanya Ummi Kulsum, dan juga dinikah oleh Rasulullah setelah Ruqayyah meninggal dunia. Maka sejak itu sahabat Utsman dinyatakan dijuluki pangkat Dzun-Nuraini, orang yang mempunyai cahaya dua, yaitu anaknya yang bernama Ummi Kulsum dan Ruqayyah. Amma maknal imani lan ana pun utawi maknane iman bil yaumil akhir ing dalem dina akhir utawa dina kiamat. Ayo seperempat jam nih, 10 menit malah. Fahuwa mongko utawi yaumil akhir iku antata kita yen to nekotake sira yen anallah satemene Allah taala iku yab'atsu nangake sapa Allah al khalqa ing makhluk badal mauti ing dalem sakwise mati. Wa yuqifu lan ngedegake sapa Allah ing makhluk fi arasatil kiamat ing dalam pelantarane dina kiamat. Wa yadau lan nyelehake sapa Allah al mizana ing mizan ing timbangan apik lan elek. Wa yuhasibu lan ngitung sapa Allah al khalqa ing makhluke, ngitung amale. Faba'duhum mongko utawi sebagiane makhluk iku yudkhilu den lebokake sapa makhluk, yudkhilu mlebokake sapa Allah ing makhluk al jannata ing swarga bi fadli kelawan kautamaane Allah. Wa ba'duhum utawi sebagiane makhluk iku yudkhilu mlebokake sapa Allah ing makhluk annara ing neraka bi adli kelawan keadilane Allah. Yang selanjutnya yaitu meyakini bahwa hari akhir itu pasti ada, hari kiamat itu pasti ada. Bahkan kemarin arep kiamat ora sido tahun 2012 bulan 12
tanggal 12. Kalau kita orang Islam tidak percaya dengan akhir, berarti kita termasuk wong kafir. Wong kafir saja percaya. Kalian lihat di Korea Selatan, ya, sudah membuat penanggulangan kiamat. Kejar. Penanggulangan kiamat sudah dibikin, lorong sebuah penanggulangan kiamat. Wong kafir padahal wong orang bertuhan, tapi percaya karo hari akhir. Dikira Allah itu bodoh. Engko geni nek ana kiamat ora iso mlebu mrene. Kok hebatane kecerdasane orang Korea Selatan itu luar biasa. Bisa menjadikan siang menjadi malam, malam menjadi siang. Jadi Korea Selatan itu bisa membuat matahari jadi-jadian. Matahari KW karo rembulan KW. Misal jam segini ya, ini kan terang matahari. Itu matahari itu bisa ditutup. Bisa ditutup dengan malam. Simone padang jadi peteng. Malam nanti bisa ditutup dengan siang. Itu kecanggihannya orang Korea Selatan seperti itu, hebat. Terus kok dimunculkan rembulan, kok naik bengi digawe siang, kok siangnya dimunculkan matahari jadi-jadian, matahari KW. Oh, saking pintere. Wong plastik bae iso jadi beras, gitu. Kemarin rame. Apa maning Sam dedekno wadon, gampange por. Gitu. Gampang. Ya, rere dedekno lanang, wek gampange po. Sepele. Ja SD Korea iku bisa. Langsung diterap-terapi to. Lah wong gawe wong be bisa kok. Gawe wong iku bisa. Bisa mikir, bisa ngitung, bisa ya kan robot-robot itu kan robot orang sekarang seperti orang beneran. Mulane akeh wong sing ora do duwe bojo. Kenapa? Kok kesel-kesel ngrumati bojo, kakang tuntutan, tuku wong bae. Wong lanang tuku wong wadon tuku wong lanang. Fungsine padha. Mulane kuatah kemaksiatan di sana. Banyak sekali kemaksiatan karena orang yang tidak bertuhan. Ya mungkin nanti akan dihancurkan terlebih dahulu di sana. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kita harus benar-benar percaya bahwa hari kiamat itu ada. Nanti innallaha ta'ala yab'atsul khalqa ba'dal maut. Nanti setelah orang meninggal dunia semua, nanti Allah membangunkan dari Nabi Adam sampai orang-orang zamane umat Nabi Muhammad semua akan dikumpulkan oleh Allah setelah dibangunkan. Gimana? Orang yang sudah meninggal ribuan bahkan jutaan tahun nanti dihidupkan. Wa yuqifuhum fi arasid dunya, dikumpulkan menjadi satu ning pelantarane kiamat. Kumpulkan yang namanya ara-ara mahsyar. Orang semua dikumpulkan dalam keadaan ariyan utuh. Ora ana sing kelambinan blas lanang wadon pada saat itu. Wis ora ana bakul. Ora ana dodol, duit ora payu. Ya. Siti Aisyah dawuh tanglet karo Rasulullah. Ikan pada saat ini Rasulullah bercerita, ya Rasulullah, napa mboten isin kodho wudu kaya apa mboten isin ya Rasulullah, lanang karo wong wadon, lan wadon karo wong lanang. Apa ora ya delok-delokan? Kok kula kok isin ya Rasulullah? Lah Rasulullah dawuh, Siti Aisyah, jangankan kok delok-delokan, jangan kok ngurusi nafsu, ngurusi awake dhewe niku lho, slamet apa cilaka. Wis ora ngurusi kaya kuwenan. Setelah itu dikumpulkan menjadi satu, matahari direndahkan sampai sak depo. Orang seperti cacing digoreng ini.
Tapi ada juga yang seperti di kulkas, anyus, ada yang seperti di bawah AC, ada yang keringeting nganti sak dengkul, sak dodo, nganti kerem, nganti ora iso nglangi dan lain sebagainya. Yang menyelamatkan siapa? Amal kita sendiri-sendiri ketika kita masih di dunia ini. Ini adalah ujian ya, ujian kita. Kita diberi hidup hanya paling suwi-suwi ini 70 tahun, bisa tidak menjadikan kita selamat di akhirat. Jadi jangan disia-siakan waktu itu. Jangan sia-siakan umur sebelum kita dikubur. Wis nang kuburan ora iso amal, ora iso nglakoni apik. Wa yudha'ul mizan, setelah itu ditimbang amalnya, dipanggil satu-satu, ya. Dipanggil satu-satu. Adam, nggih pripun? Coba tak timbang amale. Jeblek. Sing ngandhep tengen. Wah, bejo kowe Dam. Ya, mlebu swarga, balangake sur ning swarga. Panggil meneh. Nggih. Yasmi, maju. Panggil, maju. Jeglek sing abot kiwa. Langsung buntute cekel malaikat diuwang-awingno. Balangno ning neraka. Kan sesuai amale gitu. Tangekno wong lepor, yo kadang yo gelem ninggal salat barang. Misal hidup adalah anugerah. Gitu. Hidup adalah anugerah. Kamu sampai dikai anugerah kan Gusti Allah, tidak mau memanfaatkan anugerah itu, maka akan menjadi memolo bagi kita, menjadi kecelakaan bagi kita. Wa yuhasibu. Nah, Anda dipanggil. Beli. Maju. Ditimbang sing jeglek kiwa. Aduh, cilaka. Tapi morono ana rungkel-rungkel ireng dumplaku. Langsung ngandepi timbangan. Takoni karo malaikat, "Menata, siapa kamu?" Timbangannya langsung andep tengen. Nggih, kula niki anu malaikat. Sing jawabe sing bener bahasa apa kuwi ora ngerti. Wis nang kono kan bahasa Arab kabeh. Ora ono bahasa Jawa kaya iki. Ini malaikat bingung main buka Google. Nganu malaikat nganu ki opo sih tak Google. Oh lalu. Beli itu senang ngaji kitab seneng. Kitabnya orang kan dicoreti, diwapsai, bisa maca ora. Lah niki kula niku aksane. Kula niku aksane malaikat. Oh, ya bener. Yo akeh. Kitabe diapsai yo akeh. Yo kathah. Mula niki kula ngebeki timbangane niki ben andhep tengen. Alhamdulillah. Mulane aja dikosongi kitabmu. Diurek-urek sak nyandake sak anane. Sing penting rucek. Nah iso. Itu nanti bisa menyelamatkan, menambah berat timbangan kalian. Ya. Fa ba'dhum yudkhiluhumul jannah bi fadlihi wa ba'dhum yadkhuluhum ba'daha wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.